Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, hari ini hari Rabu tanggal 9 Oktober 2024. Acara pemberangkatan ke pemakaman seorang anggota jemaat, Ompung Ganda Parulian Hutabarat di Desa Hutabarat Parbaju Tonga di Lumban Pamandang. Sebelum acara pemberangkatan ke pemakaman, acara dari gereja, di pagi hari kami juga sudah memulai acara, mengawali acara adat, dan pada pagi hari sudah kami sampaikan pesan mengingatkan keluarga dan seluruh yang hadir untuk menghindari hal-hal yang bertentangan dengan kekristenan, dengan gereja, untuk tidak terulang kembali yang terjadi di daerah lain. Nah, pada malam hari juga, satu hari sebelumnya, kami sudah mengingatkan seluruh keluarga untuk tetap mengingat pesan-pesan gereja dan hal-hal yang layak untuk kita laksanakan dan yang tidak relevan lagi kita adakan pada acara pada orang meninggal. Di hita saluhutna, keluarga besar, keluarga Hutabarat, nunga pungu hita nuaeng di pogu ni alaman on, di jolo jabu on. Di na tanggal bagas parlapelapean nami na sian tano on. Parlapelapean sementara. Sementara do. Nunga ditinggalhon amang Parulian on be inganan na sementara. Naung niihotan ni hata ni Debata, nisiraan ni hata ni Debata, ruhut hakristenon i ma na tumimbo na tapatupa. Olo pe tapatupa adat na songon on, budaya ma i. Ndang adong be sihirimonta ianggo sian na mate. Ndang adong be lehonon ni na mate tua. Ndang adong be na mate boi mangalehon janji, dan dia tidak akan ada lagi. Ndang adong sogo ni rohana, ndang adong iburu rohana, ndang adong hosomna, nang holongna ndang adong. Parjamita sia. Jadi, ianggo hita na mangolu on, taboto do na laho mate sogot, alai anggo naung mate i, ndang diboto nasida be agia aha. Alani do unang sai adong angka hahurangan, unang sai adong angka na salpu pambahenan di tingki na monding songon on, sipasitingonta nama. Angka ruhutruhut na jolo i, andorang so hakristenon. Contoh, ndang sai baenon be sira tu piti manang tu batang ni na mate. Ndang sai baenon be sira. Ai sian na jolo sai dibaen do haroa i. Olo dibaen pe ulosna, abitna, nda tung pola baenon be manang na piga. Nda tung baenon be sampe lima pasang. Ai na uju i ninna tong di haporseaon ni halak Batak, ai baen do lima pasang. Boasa? Atik laho annon ibana da mardalani tu pesta. Atik laho ibana tu kode, unang sai holan i pakeonna. Ai tu dia be haroa ibana. Jala na parpudi, ndang baenonta be disi Bibel. Adong be baenonta Bibel manang Buku Ende. Ai ndang boi be i jahaonna. Ndang boi be i jahaonna. Alai nunga tadingkon ibana be bagas parlapelapean on mandapothon inganan na saleleng-lelengna. Dipatiur Tuhanta ma ulaon on. Sahat ro di na pataruonta tu inganan paradianan parsatongkinan i. Selamat bertemu kembali. I nama dohononta. Sai masipaidaan do angka na porsea i, dung sahat bela angkana tu hasonangan i. Dung sahat bela angkana tu hasonangan i. Tapasonang ma. Nunga dison naposo ni Tuhan i Amanta Pandita dohot hami saluhutna parhalado ni huria HKBP Hutabarat Parbaju. Songon i do angka ruas ni hurianta. Alani i naung sahat acara on ma tu hami, tapasonang ma asa marende hita, baen hamu ma amang parmusik nami do, endenta Di Dia Adian. Di dia adian na sun demak i, sambulo ni tondi di dia do i? Di Tung jumpang adian ni tondi dison, di tano ni jolma na mardosa on. Ndang tung di tano on, di surgo do dapot sambulo inon. Naeng sahat hata ni Debata tu hamu na tongon di bagasan Pangkut ni Roha di Psalmen 23 ayat 6. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihut-ihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala ndang mulak ahu, masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. Dipasu-pasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, holan on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma, taendehon ma Holong do Roha. Holong do roha ni Debata. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, hari ini hari Rabu tanggal 9 Oktober 2024. Acara pemberangkatan ke pemakaman seorang anggota jemaat, Ompung Ganda Parulian Hutabarat di Desa Hutabarat Parbaju Tonga di Lumban Pamandang. Kami yang melayani acara pemakaman Parulian Hutabarat, Ompu Ganda Doli Hutabarat, saat ini parhalado HKBP Hutabarat Parbaju, Amang Sintua Fernando Hutabarat, juga Inang Sintua boru Simanjuntak, dan dipimpin oleh Amang Pendeta Berlin Maston Berutu, M.Div, Pendeta HKBP Resort Hutabarat. Saat ini kami sedang menuju ke perbukitan, menaik ke bukit yang tinggi di Lumban Pamandang di Hutabarat, Parbaju Tonga. Perbukitan di Tarutung di Hutabarat. Loja do inangkana te na mandaki. Loja i na mandaki te. Si baru nangkin ibaen na pangkalungi nai te. Margarda dua. Dalamnya tadi udah. Dohot do hamu nangkin na mangkalungi. Dohot do. Marganti do hamu nangkin sian huta sahat tu son. Wajib do te. Jadi piga regu ma pasukan i? Hurang tarhetong. Tarhetong be. Marganti-ganti do te. Mendaki ke puncak gunung. Hira na jongjong nama peti nangkin ningon. Pasi parrasis nai.